Depi de trwa zour, ou'nn tann dan news. Ou'nn tann dan news tou kalite insiniasion lor mwa. Sa, bann zournalis, pa tou zournalis natirelman, ena enn group zournalis pe amenn enn kanpagn, pe rod dir ki Anwar Husnoo enn voler. Zot pe rod dir ki Anwar Husnoo enn boug koronpi. Kifer? Kifer? Mo pou explik ou. Mo pran dan detay, mo pran tipe ou letan, mo pran dan detay, mo pou explik ou. Apre, ou dir mwa si pa mwa enn voler, wi ou non. Parski mwa, zame dan mo lavi, mo'nn fer sa kalite travay la. Zame mo'nn kokin dimoun. Li pa dan mwa sa. Mo fami pa ti grandi mwa koumsa. Mo pou explik ou. Mo pran inpe de tan ou letan, inpe ou letan, mo pou explik ou. Mo ena enn bout later, Quatre Bornes. Gouvernman inn deside pou pran enn bout dan mo later la, pou metro leze pas laba. E kan gouvernman inn deside pou pran ou later, ou pa kapav proteste sa. Ou pa kapav, sa apel sa compulsory acquisition. Gouvernman ena drwa pran ninport ki later a Moris. Li kapav apartenir a ninport ki, gouvernman kapav pran li. Me kan li pran li, li donn ou enn konpansasion. Alor, gouvernman inn pran li, mo pa kapav obzekte. Pa mwa ki ti al vann mo later avek gouvernman. Non, pa sa. Se li, li pran mo later. Li demann enn konpansasion de 6 milion kelke soz. Mo dir li non. Mo dir, ou kone mo later vo plis ki sa. Alor, ou bizin donn mwa plis. Mo dir, si ou pa kapav donn mwa, mo dir, de kiksoz, mo avoy enn let, mo ekrir gouvernman. Sa, sete an zanvie 2014, bien avan mo vinn depite, bien avan mo vinn minis, la mo pe dir. Mo dir gouvernman, mo avoy ekrir li enn let, mo dir zot koumsa, mo dir gouvernman koumsa, ekout, swa ou ogmant sa konpansasion la, swa ou donn mwa enn lot bout later, kouma ou pran mo later, ou donn mwa enn lot bout later parey. Mo pa ti demann ou plis ki sa. Ou pran mo later, ou donn mwa enn lot bout later parey. Mo krwar li rezonab. Sa inn ale, ale vini depi 2016, enn 2 an de sela. Gouvernman dir mwa, get sa, li pa pou ogmante, li pa pou donn mwa enn bout later, enn lot bout later, li pa pou ogmant mo konpansasion, me si mo le, mo kapav al Board of Assessment. Sa se enn lorganizasion gouvernmantal ki dirize par enn ziz de Lakour Siprem. Se gouvernman ki dir mwa la. Li dir mwa, ou kapav al Board of Assessment pou al proteste laba. Mo drwa, kom tou sitwayin, mo kapav proteste. Si gouvernman pran mo later, pa pe donn mwa lasom voulu, mo kapav al proteste. Alor, mo ekrir Board of Assessment, mo get enn avoka pou al fight mo case kont le gouvernman mem, kwak mo ti enn minis la. Mo pa'nn kontakte personn, mo pa'nn fer okenn frod, mo'nn al dapre lalwa. Sa ki lalwa dir mwa, mo'nn al dapre lalwa. Letan mo ka al devan ziz, sa lane la, ziz donn mwa, gouvernman, to rapel, mo ti dir, ti donn mwa 6 milion kelke soz. Ziz inn donn mwa 15 milion. Li dir, sa domaz la, inn donn mwa enn domaz de 15 milion. Les mo dir ou aster la. Kan mwa, mo ti dimann gouvernman pou ogmant sa konpansasion la, mo pa ti dimann 15 milion. Mo ti dimann mwins. Me se ziz, enn ziz de Lakour Siprem la, pa dir ki mo kapav al bribe ziz la. Ou krwar mo kapav al bribe enn ziz, mo telefonn li, mo bribe li? Ou fer sa? Eski mo kapav fer sa? Non. Ziz la inn donn mwa lamone plis ki mo ti dimande inisialman. Aster, ou gagn bann lagazet, ou gagn bann radio ki vinn dir, Dokter Husnoo, zot insinie. Dokter Husnoo enn koronpi, Dokter Husnoo enn voler. Me eski mo'nn koronp kikenn? Eski mo ti al kokin kikenn? Mo fer tou dapre regleman. Mo al get enn ziz. Se gouvernman ki dir mwa al get sa ziz la. Si ou anvi proteste, al get sa ziz la. Mo al get ziz la. E se sa ziz la ki donn sa zizman la. E aster bann la pe dir mwa mo'nn koronp. Ou kone, letan mo get tousala ki mo pe pase sa de trwa zour la, mo dimann mwa, kifer zot pe fer tousala? Ou kone tou sa bann ane, trwa bann ane la, ki nou la dan gouvernman, zot pa finn gagn nanye pou kritik mwa. Parski kan mo isi la, mo fer mo travay bien, mo fer mo travay prop touletan. Mo dir, kifer zot pe pil lor mwa koumsa? Ena de trwa lagazet. Sel konklizion ki mo kapav vini, gouvernman anvi li sali ou. Li anvi fer enn character assassination. Li anvi detrir ou. Li anvi detrir ou kouma enn minis. Li anvi detrir gouvernman la osi. Parski zot pa satisfe, zot pa kontan, zot leker fer mal. Kan nou fer bann bon travay, zot leker fer mal. Mo pou dir nou enn de trwa lide. Sa ki inportan pou realize, sa bann dimoun la pa kontan kan ou fer bon travay. Zot anvi ki ou pa fer travay, pei la tom anba, lerla zot leker pou fer mal, parski zot ena zot azanda. Zot ena zot prop azanda, zot anvi pei la koule. Lerla dir, ah, zot ki zot dir, ou trouve, gouvernman la dan fos, li pa kapav deliver. Me nou pe fer nou travay. Mo pou donn nou de trwa lexanp. Gouvernman inn nom mwa kom minis de lasante anviron enn mwa edmi, enn an edmi. Dan sa enn an edmi la, mo pa pe exazere, mo bann frer e ser. Sa kantite mo travay ki mo'nn fer la, mo pa pe exazere, mo pa blage, mo pa enn dimoun kontan blage, mo pa enn dimoun kontan exazere. Sa kantite travay ki nou koumans fer la, pandan 50 bann ane, pa finn fer, mo bann frer e ser.